Hola, mi nombre es Angie Veloz, de la Universidad Estatal de Milagro, de la carrera de licenciatura en enfermería, segundo semestre. Hoy le vamos a dar la explicación sobre los focos de auscultación cardiovascular y respiratorio, además de las mediciones de los tipos de pulso. A continuación voy a explicar los focos de auscultación cardiovascular. En el segundo espacio intercostal paraesternal derecho vamos a encontrar el foco de auscultación aórtico. En el segundo espacio intercostal paraesternal izquierdo vamos a encontrar el foco de auscultación pulmonar. En el quinto espacio intercostal paraesternal izquierdo vamos a encontrar el foco de auscultación tricúspide. En el quinto espacio intercostal media clavicular izquierdo vamos a encontrar el foco de auscultación mitral. A continuación vamos a realizar los focos de auscultación respiratoria. Vamos a explicar los focos de auscultación respiratoria de la vista anterior. Se comienza siempre de derecha a izquierda. Ahora vamos a realizar la parte posterior. Para la parte posterior se va a comenzar de izquierda a derecha. Nunca se ausculta en esta parte de aquí porque está el omóplato y es un hueso hueco, entonces al momento de hacer la auscultación no vamos a escuchar. A continuación voy a explicar los tipos de pulso. Se comienza cefalocaudal. El pulso temporal que se palpa aquí en la sien y se palpa con el dedo índice y el medio. Temporal, por favor quítate la el pulso facial, que se encuentra inferior a la mandíbula. El pulso carotidio, aquí en el cuello. El subclavian. El pulso axilar. El pulso braquial. El pulso cubital y el pulso radial, el pulso femoral, el pulso popliteo que se encuentra por detrás de la rodilla, el pulso tibial posterior y el pulso pedio. Bueno, esa ha sido la explicación sobre los puntos de auscultación cardiovascular, respiratorio y los tipos de pulso. Muchas gracias.